Республикӑра эрнекунччен ҫӗрулми кӑларса пӗтермелле. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев тунтикунсерен правительство членӗсемпе ирттерекен ларура аграрисен умне ҫакӑн пек тӗллев лартрӗ. Кӑҫалхи кӗркунне ҫумӑр час-часах ҫунӑран ҫӗр ӗҫӗсем вӑраха тӑсӑлчӗҫ. Паян иккӗмӗш ҫӑкӑра 9000 гектар ҫинчен пухнӑ. Тата 109 гектар юлнӑ. Чылай регионта ҫӗрулми тухӑҫӗ пӗчӗк. Иккӗмӗш ҫӑкӑра кӑҫал ҫӗршывӗпе 14% сахалрах пуҫтарнӑ. Чӑваш Енре кӑтарту 22% чакнӑ. Вӑтам тухӑҫ гектартан 180 центнер. Пӗлтӗр ҫӗрулми йӳнӗ пулнӑ. Ҫавна май республикӑри хуҫалӑхсем иккӗмӗш ҫӑкӑр лаптӑкӗсене чакарнӑ. Чылай хуҫалӑх урӑх культурӑсем ҫине куҫнӑ, терӗ ял хуҫалӑх министрӗ Сергей Артамонов. Ларура социаллӑ пӗлтерӗшлӗ апат-ҫимӗҫ хакӗсене те сӳтсе яврӗҫ. Республикӑри хуҫалӑхсем сӗт-ҫу, аш-какай, ҫӑкӑр-пӗремӗк ҫителӗклӗ туса илеҫҫӗ. Продукцие кӳршӗ регионсене те ӑсатаҫҫӗ. Ҫынсем ытларах хамӑр тӑрӑхра туса кӑларакан апат-ҫимӗҫ туянма тӑрӑшаҫҫӗ. Кунта ял хуҫалӑх ӗҫченӗсене тӳлевсӗр суту-илӳ вырӑнӗсем уйӑрса панине те палӑртса хӑвармалла. Эмелсен хакӗсене ӳсме памалла мар. Чӑваш Енри 35 аптекӑпа 25 организацинчи пурнӑҫшӑн кирлӗ препаратсен хакӗсене тимлесех тӑраҫҫӗ. Республикӑри Сывлӑх сыхлав министерстви пӗлтернӗ тӑрӑх, Чӑваш Енре ҫулталӑк пуҫланнӑранпа эмелсен хакӗ ӳсмен. Унсӑр пуҫне 27 препарат хакӗ ӳснӗ. Вӗсенчен утмӑла яхӑн процентне хамӑр ҫӗршывра туса кӑлараҫҫӗ. 50 тенкӗрен те йӳнӗреххисен хакӗсем вара 1% ҫеҫ хӑпарнӑ. Больницӑсем валли вара конкурс урлӑ туяннӑран бюджет укҫине 29 миллион тенкӗ перекетлеме май килнӗ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Андрей Шоклев.